aka o ko ia I pulu moe ma ki ava vau. A wā ua papanga ma ua menga I ka fua ange o sasa. A wala u whaafonga mai mo ka pua I Samoa le aku upele. E le ngaka fo I lea. O se mai mo mai le kalesia fiku Samoa kuko kasi e pele I le nganga. Ai kau lava I nga o whailo lupe o le whangakia I au ngau auke o le wha moe o le kako por kalame. O le alanga inga o le whiau ma le whamkalainga au ili o le upu valo anga. E kau wala mai I langa au aunga kai. O le kalesia fiku Samoa kuko kasi. Pastor Willie, Papu, siofele. O le nga wala au lia e le akua, ma au mai ai au whaapikoa mai le langi. E iai pinge wha mau, ma langi soifua o le mau. A o ia ngalue le kalesia fiku misionga po le kalesia palang. Nga wala au winga whaapikoa e le akua ma ai le miki. I le keu kusi, nga mamoli e kua I le wala au lia whaapikoa e ala I le kalesia fiku Samoa, ma upu nga kusia o le bala au whaamake ko ngia. Susu mai, ka penga o kangaka, mo le whaamoe le olai whaamau. Ko luaso karuai, muli ifo, nga maua e langa au aunga lea koe kusi nga ia ai le miki, ma le bala au whaamake ko ngia, ma upu lava ia nga kusi ai. Nga ia kari kongu le ngā bala au. Ma vea ma au aunga mo le kalesia fiku Samoa kuko kasi, I le lalolangi, mai le kasi iwa varukolu ma whea ngai pēr ma le ao a uinga o le kalesia ai mai se le wha le uinga o le upu valo anga I ngai ia mawhaiong sa ungia le wha ngau kangaka mo le wha moe le ola e wha mau e le kio whai mai mo le mau o le apostolo Simona Peteru lua le Peteru le mka upu mua le whai upu sfumaleiva ua ia ke ka kou le upu valo anga whai mai e sili longa mau sili e le leio ngau kou ngau iai la le poko Solomonga a le ai se whaalinga whai mai e whaasalala winga le ngu whakaoko longa mka upu e lua sfumaleiva longa whai upu e sfumaleiva nga whea ngai mai langa au aunga ma le ngā bala au nga ia kari kongu I longa bala winga e le ngakai lea nga ia o le ekalesia e iai se kai ao ma se aso e ma le ifua ma iai Samoa ua kausi urua I aso le ekalesia misionga I Samoa inga ua kau ngou nga kari kongu le ekalesia I le bala au o le atua I lana au au e le ngakai lea le lua afe ma le koru a o mafuka mai ai a o ngalue I salafai I le semingang sa unia langa au au ngai New Zealand na ia whaamakala au ili ai le ka wheel thinge whaalinga o longa maka upu e sifuru manua se I o I whaakau winga ngei ai sea ke le a o onga ua whaapea o nga whaofi kongu e le kusa male maka upu le kuspa ia ngā wale ke misia Samoa ai maise o uso pele o le kalesia le ngei maka upu e le ngaka I lea nga ia valo ia le ka wheel thinge lea ua kau nguu ma ua I loa kingo ngei I le kele o a onga ua a afia ai le kalesia ai maise I lea nga ia valo ia fo le uru fale mai o fika e mwhai o nga pū lea aku nguu ai maise o le kele o fale pui e ko iai wha ngau le akua ai le iai ngaka e iai o nga pōnge ngā wale ke msir ngei mka upu what koa o le au ili ngā koa I langa au aunga inga ia mawhai lava o ngā saunia le wha ngau wha kua le atua I le wha moe le ola o le au kua kako por kalame Samoa mo le atua pe kai o kako mka upu I le afi ngei o le fuafuanga wha pikoa le akua mo le Laveaiina o onga lava kangaka o poe a winga koe I kako por kalame I lunga o ngei ala o le ulua yaso o le pole aso ngafua o le pole aso lua o le pole aso lulu o le pole aso tofi o aso ia o fuafuainga e langa aunga e au wala koe nei por kalame I leiku la e fiku I le afiafi I le kaimia New Zealand ai maliam wha marurua sa ili yange oe I le akungo o lo e alalai le kaimi e kala whiaunga ma ngei por kalame o le kakalo alofa le akua fo inga aku le nganga o le file buka ko ke mai mo inga ai I le nganga o le tua
le ngai pol kalame ma ia lang fa unga yo ko fa moe inga ia ma fai sa ngia fa kasikako ile fa moe ile ola fa ile swafo Yesu. Amen. Tātou te tau. Lo mātou te mai o ile langi. A o tā vili atu pēle nei pāneta e lona toe I tūlā. Wea mai o le toe whea muli lunga o le whunga ele. E whai mamoli mbau le whanau tangata. O na o mai ai leo le ngata anga. Na mātou o le atu le anga sae fia o mai le nei pō. Te talaina le lātou whaafonga ma le mātou whaalongo. Te talaina loto ma whina ngalo ia whaingo whiena ofi lau upu. Vai mai lau una vai wana se fuefu o le ele. Alofa whaatumuina I lau tumu a totoa. Ia le ngata ia manino le whiau. Ai o oifo le ta ele o loto ma whina ngalo. I lau lava suafa Yesu o le mbala o tuenei. Amen. Le pola le nei la tatou mai moa. Ai whamatala e le atua, le awala le atua, e whaola I nai tangata. E le tele ni awala, e tāsi ale awala na saunia e le atua. Masani I tātou pe malanga mai whafo. E se pāsi ma tā vale o mai ai e whaupunga, e taunu umai lalo le wati. Peitai e le whapena le ola e whavau. O le ola e whavau. E tāsi ale awala. Pe talai e suele ai ama seise o tutama. Pe ale ui mai le awala le tas. Le pone o la tātou mai moai le awala o tā pena e le atua. Mai taimi o le vavau.
ma le auala satani ua saunia ina ia faasesei ina ai fanau o tagata ma le iloa ai e leʻi se faamoemoe ua lua atua ua iai o le atua moni e tautasi ma le tarakotele na fou vale i le lagi tasi vaetolu o au o le lagi ua au faatasi ma ia aua tuli ese a le ala ua i le paneta lenei ma ua filifili le tarakotele o satani e sau le lotu le mafuaaga na ua tatou fetenaʻi ai faapenei ua lē masino le maulotu ma ua le iloa e tagata po fe le mea alii ai mafuaaga na leina faasāsā i nuu o seisi lotu e lua atu ini lotu fou e atu i nuu ai sa e lē manao satani e maua le amanoa e faalogo ai tagata i le auala a le atua e faaolaina ai matei e lua sulufā lona faupuesuma le fā e talaina atu foi lenei talalelei o le malo i le atu laulau uma e fai ma molimau i nu uma no o mai ai le o le gataaga faafoga fetalai e Iesu lavaia e iai le talalelei mulimuli a e alu i luga o le fogae leele e lē o fai mai o le aliua ai tagata uma ae fai mai e fai ma molimau na e faalogo i ai a o lagaina le feʻau e lē sesē le tusipaia o le aso ua tā le taimi a le atua ma ua mai e le atua le feʻau mulimuli le auala e tasi e le atua e faaolaina ai e fai ma molimau iā te oe ma ua na oo mai ai lea o le gataaga tatou faasolo mai le iluma i le tusipaia faalega e sulufā faupue ono le aso ua lagaina ai i le feʻau mai na uloa foi le tasi angelu ua lele le taulotoʻiga o le lagi ua iā taia le talalelei e faavavau folofolati e nonofo i le lalolagi ia tunuu uma mai tuaiga ma gagana eseese manu e tigana laʻitiiti samoa e pei o le togi o le pentala e leʻi bisi i le atua samoa ma mai le feʻau e faalogo i ai le pole nei i lau lava gagana o le toe feʻau mulimuli e le atua e fai ma molimau no o mai ai lea o le gataaga tautino le apostolo paulo tele mai le talalelei ia iesu keriso lea le talalelei le tasi le auala a le atua e faaolaina ai le fanau o tagata i le aso kolose muamua faupelima ona o le faamoemoe ua teu ma outou i le lagi lea le faamoemoe le faamoemoe ua teuina le lagi o iesu keriso ua afio atu i le lagi ua outou faalogologo ia i ana mua i le upu o le memoni ua i le talalelei afoga e tele talalelei ua e faalogo ia i le po nei ma e faalogo ia i po taʻitasi a le po lenei e iai le talalelei mulimuli e le atua o le talalelei o le mea moni o le mea fai mai ai le tusipaia o le talalelei ai Iesu pau ale o le talalelei e le nisi mea ese au mai ai a le talalelei faaolaina ai tatou talalelei o le mea moni ua i totonu le mea moni o le talalelei a fai e le moni e le se talalelei tolu me taʻua le tusipaia o le mea moni po le upu moni sau le upu eleni o le alei fei o le mea moni faaliuina o le mea moni po o le upu moni muamua o iesu au nei le ala upu moni ma le ola i le se tasi lo atu tamā pe a le ui mai ata o le upu moni lona lua po le mea moni o le tusipaia o laua fioga o le upu moni lea ma lona tolu o le tulafono a le atua o le mea moni foʻi lau tulafono salamo se lau suluiva se lau fasfulu ma le lua o lona uiga o le auala a le atua ma le talalelei ua iai le upu moni o mea ia e tolu muamua o le talalelei e naʻo iesu e ola ai tatou tele ola se tatou lotu lei se lotu na maliu mo oe
na o Yesu Keriso i atasi. O le tala le lei, o le upu o le tua. Ma fuanga na lai, o na ere whalongo mai na o lau ngatu. Ai te whai tau i ai, i mau o le tuspaia, langa o le tala le lei o le mea moni. Malona tolu, o le mea moni le tula fono o le tua, o lo o tusia i le fionga le tua. A e whalongo i seisi tala lei ese, e le se tala le lei na, o iai le mea moni po le upu moni. E le ai foi se tasi wa iai le ola, le ai lava se si ngoi lalo le langi, ua fo ina mai tangata, e mawhai ona whaola i nai tātou, po le ale ingoa lau lotu, po le ale pele i loto lau lotu, e le whaola i nai oe se lotu. Tasi ale swafa, na le swafa o Yesu Keriso. Al fe sili, ai sea fe tawa i ai, ai sea fe ese se lotu, e iai le mea whai e satani wa lotu, ma fe ai na i ai, le whanau le tua. O le tala le lei, o le tala le lei ia Yesu Keriso. Silsila. Wa Yesu wa fio mai. Wa le ngata wa umana fio mai Yesu. Na ia soifua i lalo nei. Na ia maliu i Kalvario. Na ia toi tu mai. Wa ia fio atu le langi. O le ngata na ia fio atu le langi. O lo ia fautua i luma o le tamambo o e mao. Toe tasi ale vai ngal tala leile toe. O le a ia toe fio mai. E pēr mai sato amen. O whamaunia na fio mai, whamaunia na soifua, whamaunia na maliu, o whamaunia wa fio le langi, whamaunia la fautua mo tātou, mena leina e te talo matali le tua, lango laia i le fautuanga. Mo molti mo teo lua faupu tolu wa i tātou le puluvanga e totas. Wana o tangata o Yesu Keriso. Alvanga muli buli le o tala lei. Selion taua. Ole a ia toe fio mai. Tala lei na e au mai. E tā pena ai tangata. Mo le aso tele e fio mai ai lo tātou o li faola. Ona iai le o le fe au. Walangaina e angelu o tolu. Wharinga e sfunmat wha. O le tala le lei e whavavau. O le pola le nei. Le atatou mai moe le awala na saunia i le tua. Na la asia i le tua. Ina ia whaola ina i tangata. Ma le awala wa saunia i le tua. E Laveaiina i le tangata. Ia maua le ola e whavavau. Tonu le tuspaia le salamo e fitu fitu a lona whaupasu tolu. Pai mai le whaling whapiritania. Thy way, O God, is in thy sanctuary. O lo wala le tua, o lo i le whale whtawhai. E iai le whale whtawhai. Na umai e le tua ia Israelu. O le ata, wa whamatala i e le tua le au wala o le whaotanga. Whatonu mai le langi lona umi lona lautele o ana mea whale, mea malava. E iai le ata, po le blueprint, o saunia e le tua, ina ia malmalama i tangata, mua o le awala na uia e le tua, e Laveaiina i tangata angsala. O lona lua, o le awala o tangata, o saunia e le tua, ina ia whaola inai. Le ia seisi awala wha mai Yesu, a lewi mai a tau, e le ai seisi o le tama. O le whale whtawhai lea, e tolu ona vaenga te tele. O le me sili ona whaia, o iai le atola au o le whengainga. O le potu e tau o le potu paia, e tolu mea whale iai, o le whaitaulanga o mea manongi, o le lao aia iai areto e sifulma le lua e le whawheteina, ma tu nga la me pa fitu, potu lona lua lea o le whale whtawhai, potu mua le me sili na paia, o na vavai le ia pui pui. Ia te lua e Whengantana e pue mai, ai stemina e manama le tāua, o simples, o le awala, lai mana o le tue whaamatala mai, tātou te ola ai. O na iai leo le loto ai whafo, e iai mea, e mene i lua, o le whata whaitaulanga mū, sa susunu ai mamoe, whaitaulanga i le tua, e ai ma le whata noa, e fufuru ai a ao o le au whaitaulanga.
Ua mana o le atua e whaamatala i le malu lea, ma le whalewhitawhai lea, le ala o le atua. O le ala o le atua, silsila. Mua o le me sili na pa ia, e iai le mamalu whasekina, e iai lungo le atola au, e iai le no fōa le alofa tunoa, au i le au e lua e ai, o le au liuli, e ufitia ai le nu o Israelu. Au i le pō ua e le afi, whaniu tū, e whamawhanawhana ai lona nu. E lei se si mwhaina ulu whale le potu le silina pa ia. A o iai mawhio ai le tua. Se i wangana ua ngā ioi fo i le ao. Le fta atu leo tangata talai le whalewhitawhai. Ai amu e muli me ua iai le ao. Muli le tua. Ona saule i le potu lona lua. Le potu le mua e ele malu whasekina. E le alu e stangata ola se i wangana le whaitaulang sili. Fatasi al tau sanga i le aso e tau le aso le tau ngiola ai alu e alu ma le salefu e bubu e iai le ausa puni e ona mata e iai longo i lona ofu i sa vali e ngā ioi te tonu a ana pongi le nui fafo whaalonga tulo o le te tangi longo le unga waoti te tonu o le ata o le langi o Yesu o le atua la he fio le langi pe tai fai mal Filipi e lua fau pe lima le fitu a ua whamau lalo le tua. Tēne tau sanga u lotu. Na lotu a. Au nei ina ua o malmalama. O lo ua tua i le langi. Na whamau lalo e Laveaiina i lo uola. O le aso na o malmalama ai na sui ai lo uolanga. O ai au tangata na sala. A ua sa ili le tua ma whamau lalo lo nalo. Wa vea ma tua tangata. E le mawhaina sau saisi o la inga tua. E no foi lalo nei e whai matatou sui. E au noa ma le whamau lalo mai. Ai sea, e le saisi o tatou mawhaina wa ai le tua maola. Na whamatala le awala. Wai ui ai le whonutanga. A le whono le melilo. O le afio mai Yesu e whai masui o tangata. Au a whamau lalo le tua. O le atua tangata. Se lau pasene o le atua. Se lau pasene o le tangata. Mafuanga na e Fuafuaga ai le potu lea silina pa ia. O na maua lea o le potu pa ia. Langa o lai ai le atua tangata. So i fua mai keriso. O le atua tangata. O le tangata e pe o e mau. A o te tonu ia te ia. O lo i ai le atua. Le me fai na fasi e sesi pe pa ia i tangata. Pe tai ele me fai na maliu, ele me fai na fasia el Calvario. E fai el tongiola. Te mol maulol tis pai e fa lua de fa maulalo le tua. O fa maulalo. E a vea matangata e pe o e mau. Wa vesea le tino tua. A wa tu ua le tangata. Wa fa e ia ia ngasala. Mal tis pai o ia ele aisa na ngasala. Wa fai le ma ngasala Willie. Wa fai mau ngasala. Wa fai ai nga sala SAMOA mole lo lagi Atua na fasia le alo e fai masui o le whanau tangata te le tangata ele fi whalongo le whiau ona e te iwa i loa lana fai whiau malana lotu tuli ele maliu se fai whiau le maliu se lotu mo e na o Yesu keriso Falua na whamaulalo le tua le alo. Whamaulalo momo le tua tangata. Calvario na ia tue whamaulalo ai. O le tangata wa whae i ai anga sala laulangi. Tolu i le uri o le sfreile na wa maliu le alo. Na te tala i le ala fau. Jangotu le whai taulanga. Le a fasil mamoe. Le taulanga o le fiafi. Le sfreile. A paule ne filo na lima sola ma moe. A o sailo ina le ia pui pui. Sa vai le mesilin pa ia ma le me pa ia. O ta tala ina le ala fou. E peru e valu lo na fou bus fulu. Ta tala le ala fou. O ta o le ala o saltonga. Sa mo le ala le na. O e sa loto ai. Mau sa loto ai.
O mai tasi tangata ia tau. Willie ele mawhaina tūro tasi se longa sau se pālangi te tala se lotu. Ele maliu se pālangi mo oe. Awai na o Yesu na maliu mo oe ale tala lelei. Na mai a Yesu Keriso. Tangata Israel mala apostolo. Na batu lalolangi. Liwai tangata fuli le tua. Au mai ai missionare Samoa. Le lontona missionare societe. Na sawa Ioane Viliamu. Wa mai le tala le lei a Yesu. Le waliwa i Samoa. Na o Samoa i New Guinea maniu e periti. Ave le tala le waliwa i Natudu. A le tala le lei. Wa maliu Yesu. Wa ta tala le fai toa. Wa sa loto le whanau tangata. E mawhai ona e ta talo. I le whātu o tua wa e unu o tuai. I le me sili ana pa ia i le langi. Le ata nā le whalewhita whai. Loto ai whafo. Ma le whalewhita whai le e rua ona potu o le potu pa ia ma le potu e sili ona pa ia. Whafonga ai sei whamatala i le tusi pa ia. Na o whamatala ngutu atu ina ia whaitau tusi pa ia wa e man malama. O le nei lau soe e Paris Fulls River o tātou sa loto e uruatu il me sili na pa ia i le langi lo fio a Yesu. Ona o le toto o Yesu Keriso na maliu i Kalvario. I le ala fau e o lai o whapaia ia mo i tātou. I e pui pui o lona lavatino. I e pui pui le vai le me silin pa ia ma le mea pa ia o sailua ina o te tala le ala fau te ua o le ala o le saltonga. I e pui pui le na potu i on talato i ele ato la au. I ele mamalu fa se kina. Mamalu o le tua o le ato le langi. A le potu e so mai, ta ua le mea pa ia, e iai le whatwhai taulanga o mea manongi. E iai tunga la me pa fitu, e iai le la o ai. O le hata o Yesu le man malama, o Yesu o le areto mai le langi, o ana talusanga, o mea manongi e luma o le tua. Filipie lua whaupelima whafonga. Ia te o tou foi le alama manatu sa ia Keriso Yesu. Le ale manatu. O ia sa winga whatasi ma le tua. Le manatu ia se mea whaoa. Ina ia tusa Laveaiina ma le tua. Yesu Keriso le tua le alo. E leo se mea e tau e sea pe whaoa. O ia o le tua. O le tua le alo. Aua whamau lalo e ia te ia. Wa filifili le tua le alo. E ofo e whamau lalo ia te ia. Ina ia vea o ia masui o tangata. O winga o ia whatasi ma le polonga. Tangata anga sala o lo polonga i le lalangi. Polonga i le anga sala. Aua whamau lalo Yesu e whai mo na sui. Ina ua whai o ia e whaapei o se tangata. Wa vea ne Yesu mātua tangata. Whanau mai le whalipovi. Whanau mai le pepe. Se me sili na mātanga. Ia wana iai se tangata le lalangi nei e whapeane me whape mai. A mea lai le alofa le tua langa mau lalo le mea na uola mai ai. Sa tau na fio mau se tupu. Ai le ai. A fio mai o le polonga. A fio mai se ala whatau waa. Ai sea e whai masui o e mau. I le ola e whaavavau. Whamau lalo le tua. Le tua o Yesu Keriso le alo. Whamau lalo a vea o ia. O le tua tangata. Tolu ma le hafa tausanga. Mai le taimi na baptiso a Yesu. O le tau le baptisonga o Fauina po le Mesia. Tolu ma le hafa tausanga o ia moli mau. Ma tālai le finangalo o le tua. Peitai e le mawhaina fasiotia. Aisea, le anga o ia o le atua tangata. Tau te mana tua te inga tuai. Le ata e latu mose vai atu lau tala lai mu. Ai le whaumatia. Ana whai ai le mu. E le tua e le lau tala. Te la tua tipi. Ai tofo la e alwe tipi il teimi na mumu ai le ata. Wa iai le tua e li piola oe. O le ata nao Yesu whenga inga fau. I le tino tangata.
Au te tonu ia te ia o le atua. Ele whaina whasioti e seisi. Toi wha maulalo lea. O Yesu I Kalevario. Whafunga mo maua te spa ia. Na lato fia pu ele ia te ia. A ele I o se lima o se tasi ia te ia. A wa ele I o I o na po. Ele I mawhai ana whasiotia o ia o le atua tangata. Ele I o le taimi o Kalevario. Wai loa foi wa tino mai tangata. Wa wha maulalo ia te ia. Wa maulalo whalua. Wana ana wo I maliu. O le maliu le I le sātau. Sisila men tupu I Kalevario. Ina ua wha maulalo le atua. Sisila men tupu I Kalevario. Wha pe atu Yesu ia I la tau. O mai tangata e pu e Yesu. O ai tau te su ea. O Yesu o au nei. Wha mai leo te spa ia. Wha pe atu Yesu I la tau o au nei. O na tau muri ai leo I la tau. Wa pa u le ele. E ese si o tātou mai tangata e pu e whātu o au nei ai solo muri tangata pa u. Al men tupu na pa u ai sea. Sina minu te lava na la tau ia le tua. Le tino tua. O alu ese. O na pa u ai leo tangata pe un tangata u whioti. O tu ua nei na le tino tangata. O ave ese le tino tua. Ele mawhai ese sina whasioti le tua. O ave ese le tino tua o tu ua na le tino tangata. Ina ia whasia. Whafonga ia Yesu. O tu inatu lo wola. Ina ia ou. Toe au mai ai. Whawhena au mai e se tangata oti sona ola o la woti. Au tau tala ilo na tino tua. Woti le tino. Ai na ia toe au mai ilo na ola. Ele mawhai na whasiotia le tino tua. O ia o le atua e whaavau. Pau pe sumal valu. Ele ai se tasi na te aveseina ia tau. Ai peitai au. O te tuina atu e au lava. O iai le pule e tuina atu ai. O ia tau foi le pule e toi au mai ai. So se taimi lunga sa tauro. Na mawhai ana whai fili e su wa lava. Se manua toi foi le langi. Ai tu oe mau e oti ai. Alana filifilinga. Na ia fili ai. O le filifilinga e oe le oti. Ina ia whai masui oe mau. Ina ia e ola malo ainga. Ile ola e whavau. Lei se tasi na te aviseina iata. Au tuina tu hau lava. Tau silfia. Mafu angana ile soma tala lei. O lau filifilinga. It's a matter of your choice. Ele mana ole tu e whamalosi oe. Mana o satani e whangatu la fono le malo. E whamalosi ai ana onga pipelo. Ale tu e mana o te filifili sa loto. Mafu angana maliwa Yesu e maile saltonga ia te oe. E te filifili ai. Pe te fiausitai le tua. Pele ai. O ia na le loa le ana sala. Na whaile e ia maana sala. O le sui o I tātou. Ina ia vei tātou mami o tonu o le atua ia te ia. Wahawhia mai Yesu. E whai mo sui pēr o Laveaiina o ia. Na whaile o ia mo sui ma maliu I Kalevario. E whai ma sui o Willie. Ina ia vea au mami o tonu o le atua. Whapena foi oe. Le se lotu e ma whai na whai na mea. Na o Yesu Keriso. Whai maana sala. Ma Yesu pe on siti e mose le ngata I le bao. Ngata le whatusa o satani. Se me inosia. Se me leanga. O le whatusa o le sala. Au whai Yesu maana sala. O ia le aise ang sala. Ina ia whai masui o I tātou. Whamaulalo le tua. Le tua. Fuafuaga al planeta. Whamaulalo le tua tangata. Whamaulalo. Wa whai maanga sala le lalang. Wa whae e ia teia. Ina wa maliu o ia le tolu le uli o le sorele. Na te tala ai le ala fou. Na te tala ai le ala fou. Le ala le saltonga. Wa ma whai ain tātou atu I le atua. Ia tātou tāu sanga.
ma faina whaafufonga le atua iau te talo. Ua manua o ia ono a tātou sori tu la fono. Ua mamomo o ia ono a tātou amia leanga. Ua ve Yesu ma puluvanga. Ma sui o tangata le vama le atua. Moli maule o le fionga le atua ua fai o ia maanga sala. Ina ia ve tātou mami o tonu a le atua. E peru e lima sfulima. O le mea foi lea, o lo fai ai o ia ma puluvanga o le whianga inga fou. Ona o lona maliu foi. E tongi o la ia ngasala na whaia. Au le mua i whianga inga, whianga tuai. O le maliu le Yesu. O ma whai na kawa ai le whianga inga fou le tau te iai. Kawa ai ma le whianga inga tuai. I le taimi o Israelu. So se upumoni. Whaafonga mai. So se upumoni. E iai foi le mea whaaforinga a Satani. Tau tusi o Efeso, o le tonga fiti. E le sau o le mea moni, a e sau e fōlinga o se mea moni o se mea lelei. A o te tonu e iei le oti. Te whaafonga. E le sau Satani o se mea leanga, e sau o le tonga fiti. O le tonga fiti a Satani, o le awala e ola il tangata, o le lotu. Aisea. O le lotu lea o lotu ai Satani. Ona e tāpua i le tua. A e tāpua i malou le usitai le upu a le tua. Au whai atu oe. E lai titi Samoa a o suilan tu spaia. Wa e se lo minga tuai. E se lo minga fou. Te le mea o te fia whamatala i au tō lo minga fōu. Ano le tātou taimi. Au meni me whaingo fie. Whengainga tuai e eile suafa o Iova. Whengainga fōu. Wale eise suafa o Iova. E na o le li. Aisea. Aisea wa sui ai. O Satani. E whaingoa o le li i o le vani monimo. O ma whai nei na e alu le lotu. Fai tau le tuspaia, i vi le li, a lai te tāpua i a Satani. Au e te misia sauninga nei. Sauninga nei le sauninga a se lotu. A so fitu Samota, o sauninga launga i le upu a le tua. Te fai tau o iai, mai whalongo iai, o leo la maloti, o leo ainga whalongo lango iai. Hita tele Satani pasau iai. Whafonga la wala Satani o le lotu. Tō anga i le lotu. Peru e ono whapsutasi. Le Efeso. E ono sutasi. Ofu o toi of tau ato toa mai le tua. E o tau mawhaina te te atu. I tonga fiti ale ti Apollo. E le se me le anga le lotu. O se me le lei le lotu tate lo lotu ai au nei le tua. Ma tāpua i le tua. Peitai a whai e sile le lotu le nā. Ma vea le lotu ma me e te soli ai le upu a le tua. Na i lolea o Satani la tāpua i ai. Mai tasi ta mai tai a tau lalo i me kako i Nusila. Au sunga al whai whiau te le kea pe susunu ai au le afi. O te le alu ese malau lotu. E ei se tangata ola whawalwale ni lorolangi. E sili na alu e mū mo lana lotu. Al mena ua whai e Satani ua lotu. Na le fia whaalongo le whiau a le tua. Aua mai e le tua le whiau mulmuli. E se mea foi leo foi wa Satani lava. O liwa o ia mangelon malama. Le nei le se mea tele pe aliwana ona. Pe isai o ona o le amio tonu i la tou. Yesu fe talai Mateo e fitul fultasi. E le saul malo langi la tau mai fai mai atau. Le li e. Tangata lotu. E le o le lalo langi la ala langa le li o tono falsa. Le li e. Nā le na te whai al whina lolo ta mā o i le langi. Tō tele. E le toi titi. Whai mai atau le aso le li e. Mātou tele i perafetane ea. I lou ingoa.
Perfetane, profete, lona winga le launga. Fai se au launga le suafo Yesu. Ele launga satani, launga le suafo Yesu mai lau tispaia. E mai lau po Yesu. Longona maturi ai te boni, longo foi na matau fai ai vavenga tele o tangata lotu. E whaafonga le tau tinonga Yesu. O tau tino atu ai lei a te ilatou. O tele i loa lava o tou. I nao e se ia o tou ia tau. O tou e whai a mio leanga. Ha tangata lotu. Vivi i le tua whai vavenga i suafa o le tua. Wa fiani vavenga i Samoa e sulu i ai Samoa. Ma ala langa vi ia le tua. Ai te lei loa. Po le tu moni. Po satani ona na vavenga. Tolu ame te sue ai. Yesu le upumoni. A fionga le tua le upumoni. Tu la fono le tua le upumoni. A fai ele iai mena i lau lotu. Vavena i sola ese. Ai te le ioti ai. A faila ele ola le lotu. Fa peana, fa pe feana, fa laina. Sisila. Le wala le ansauni e le tua. Le tua. O Yesu o ia o le tua. Ele se me fao e tusa o ia ma le tua. Na fa maulalo le tua. Fa luan fa maulalo le tua. A vea ma tua tangata. Toe fa maulalo e vea. Ma tangata. Ua fae i aia tātou ang sala. E pe o e mau. Ona maliu ai le o le alo. O sauni e le tongi ola. Maliu e fai mo usui, mo usui. Fai Yesu mo tātou sui. Ona iai le la sanga mo mua. Tolu foi la sanga. Mo le tangata e o lai. Mo mua te leina Yesu. Ina ia ola ia Yesu. Olona lua. Fai me Yesu au nei le ala. Upumoni. Ai se ale upumoni e te ola ai se o langa whapaiaina. E fōlinga ia Yesu. Malona tolu. Au nei le ala upumoni ma le ola. I le aso e fioma ia Yesu. Whaatasi ai ma Yesu i le ola e whaavau. Whamaulalo le tua e tolu la sanga. Tolu la sanga u whaatatia e le tua. Le awala e tasi e le tua. E whaola i nai tātou. Whaafonga e tātou ai vanga le muri. Ro mai lima wha mole nei wa tau ami o tonuina i tātou i le whaatuatua. O leo tātou le lei ai ma le atua. Ono le tātou li o Yesu Keriso. Te sau le pōne nei. Po le aleanga whai o lo o langa. Al pōne nei te whapeane ai Yesu e. O lo uola i tu inatu mu oe. Mangalo lo o langa tuai. Ale pole nei, o tu inatu lo uola ia te oe le whatuatua. O le pole nei, wale lei ai ma le tua. Pe te loa tu i whafoi oso, al ta vale e oti ai, te iai le ola e whabau. Ma fuanga nātu sitfi ai, e le uma sauninga, e au noma le aba noa te tū ai mo Yesu. O te mara, ta pē uma mori ai sea, e le aise pisinisi al tangata, il fitfilinga al tangata. Private, te tasi tangata malana fitfilinga, le bao ia malona atua. Ma e sa whai lalo whapea oe ue sao le nā, ai te leiloa ele o Willie, ele o le lotu, a o le atua la e sila ele me te nofo ai, ma lau tali le atua ele ai, e pele ia te au lau lotu. O le nei wa ta'u amio tonuina. Ele se amio tonu oe. A le pole nei e tu atulo wola ia Yesu. Wa maile amio tonu e Yesu. Wa afifi ai oe. O na ta'u aile o le amio tonu e Yesu. O lau amio tonu. Lea u tatu le lei ai ma le atua. O no le tatu ali o Yesu Keriso. Tolu la sanga. A wala mumua. Taliaina Yesu. Ma ta'u amio tonuina. Whawhiana whailebea, e lua mea tāua te whaia, mua whaatua i a Yesu. Au e te whaatua i lau lotu, au e te whaatua i lau whaiwhiau, au e te whaatua i lau tamama lau tina, ai whaatua na o Yesu e te olai.
E pero sultasi va mua. Pai le fionga le tua le fatu tua o le falango lango le meu fa mo iai o le mauti no lea o mea e leo va ia e le va ai o matai le langi ma le ola e fa vau a o mauti no ai le pole nei no talia na Yesu Keriso i le fatu tua wa iai lo fa mo o teu le langi ta o ame tunuina ai lua me o fatas le mfai nalu le simea tu le simea le mele ta o le salamo le mfai va peati Yesu o lo fai atu ai malie o la e fai na ia me la iti e te le mana tu ese i lo o langa e ai fatu tu ia Yesu o la fa i le sala o e fritua i le sala o mele anga o le langa ai la fa i lo o la pule Yesu Alu ngai lua tolu vanu fa tu le Peteria ila tau ina salamoia ma ia taitasi ma papu tisoina o tau uma i le suafa o Yesu Keriso. Lua mea tau e tau a mea tonu inai. Fa tua tua salamo. Ona fai mai lea ia taitasi ma papu tisoina. O le ungo ne sauninga ia il papu tisonga te papu tiso ai pea e filifili. Al pone ai pau me fia vai le tua e fa tua ma e salamo furi tua ile ang sala furi tua ile me se ai tua tu lo wola ia Yesu ai oti tai ai tele mo se amano e baptizo ai al mafuana na baptizo ai Yesu mo oe ngalu ngai lua tol valu baptizo ina mo le fa manga lo ina o ang sala na mo le o tole me foi fua o le nganga pa ia. Ia il tātou programa se i sau manuia. Manuia ia se i e ngatai mea ai mga talitunga mahu. Peitai le manuia mana o le atua te alu mo oi le pōl nei. Le manuia wa e ola i le whātou tua. Wa e ola, wa e salamo i le sala ma furitua i ai. Na maua le tātou le nganga pa ia tātou stai le tua. Mo mole ane mo fa peiva fai tatou te faali a tatou ang sala fa maoni o ia male ami tonu fa mangalo ia tatou ang sala ma fa mama ia tatou ia mi ole tonu malava sala mo fa tua fa mangalo le tuel taimi o tona fa mangalo le tuel taimi ole so le lumana il fa tua o la fa ia tu pule o le tua o te savali maunga o te uivanu leolo poleoti e pule o e Yesu Keriso. Lo fa moe wa mausali o Yesu o teu ina le langi. Fa tau te lu fulvalu su tolu o le wo fiu filo na sol tula fono ele manuia. Ale fa ali malafo ina e lo fangia o ia. Mantual tala ele. Fesi au na o malana au lotu asia sil falpui pui. La unga fe au fe tangisi uma tangata. O uma ola ho ala tangi masusu ali seli. Walu al fe au la aru. Abu vai mai walo fe to e foi mal fe au atali. Dale me we tangi ai. We salamo ila wan sala. A fe meltala le io e fe au o salamo o maua. Ele salamo wa salamo wa fulitua ile ang sala ai salamo wa maua ai to fieta to fa pena se ilonga maua on salamo le ai fai lava tawa mi tonu ya Yesu lu me tawa fa tua fa lango ye lo wola te tonu mal mautinoa fa ali man la fo ile ang sala fa maninga tonu Yesu fa maninga e pango tale na ilunga sato fe tau luka lu futolo to rival fato pe maile u polisi pang tanto to luai ya Yesu a fai o e moni o le alo le tua fa ola o e maua ele salamol pang tana na fiola ele fioti a fe meltali le pang ta le ie Fai ati lo no so apangta sole o te tau la ta sala. O salamo le pangta. Leri e mana tua mai au, pe e fio mai lo malo. O fatua tua le pangta.
Na le lua mea, le ialu se lotu, le iai se me tasi u fai mo le tua, le uia se vai al baptisonga. Aina salamo ma fatua tua. Fai maitali so, fai yati oi le so, le sfarei le laval na. Ta te fatasi ma oi preteiso, a fea, pe a fio mai Yesu. Mana tua mai au, pe a fio mai. Fai yati oi le so, le sfarei le na. Ta te fatasi ma oi, pe a ua fio mai le langi. Le aso e fio mai a Yesu. Famania la sanga mo mua. Pole nei te sau e na le oti il fa moe moe. A le pole nei e te fo il fale. E fa piane Yesu e lo uola wa la filinga il pole nei. Lo uola e tu inatu mo oe. E pule oe. La sanga lona lua. Te lia o Yesu le upumoni. E le ngata o Yesu e to tasi o maliwa e maua ai le right. E te ulu fale ai le langi. Ai to tele tātou. E te lia Yesu a le leanga whaia o langa lai ai. Sao pese. Sao nia le tua la sanga lona lua. O le la sanga lona lua. E iloa ai. Pe moni la sanga momua. Pe moni lo salamo. Pe moni lo fatotua. O le o langa. Fuafuaga e te usitai ai. Ma e whaia le whina ngalo le tua. Amen. Ma whaine a langa Yesu e, wa whaolaina au, wa wola ia te oe. A whai ngā luenga I tau sanga mwai se whale, whai waalele malta sangata. O sea ti ai Yesu Keriso, a mai lantala. I oe whaftai, o au whaina whaolaina au. I le tau sanga e tasi le awhi iwa se lau on tolu. Ai alolo whalonga tu. Na whaolaina le ono tolu. Awa whatolu na awe le whalpui le whamalo stene. E le whapena le tangata e whaolaina. E whaolaina e la wha I le angasala wa ino iai. Na umai le tua le nganga pa ia. E malosi, e maua le malosi, e savali ai. E usitai le tua, e usitai mawhaia le finangalo le tua. Ioane sulfitu. E whapaieina I la tau lau pumoni. O lau fionga o le upumoni lea. Apa mo satu amen. O mai le tua le tuspa ia. Le o langa whapaieina mua ia e whanau le upumoni. Lona winga au mai le teimi. O umalau tau tinonga. O mai le teimi te papatiso ai. Au e te papatiso ono se lotu aso fitu SAMOA tu dotas. Aua. Ai te papatiso ona ole upumoni. Amen. Papatiso ona we filifili e te usitai e fai le finangalo le tua. O lona finangalo Iakopo mo mofa pe sulvalu na whanau ai tātou le upumoni. O lona finangalo. Na e whanau ai le upumoni wa e te lia Yesu Keriso e mo faola. Pumoni mo mua. Wa e te lia le fionga le tua. E vea mata iala o lo langa, whapaia nai. Pumoni lona lua, pumoni lon tolu, wa e te liaina le tulafono le tua, e whabaia I lo langa. Lukai ono fast fluono. E te lai Yesu, se ale mea e ta uaia o tau le li ie. Ai tau te le whaia mea o te whaia tuai. Wa fiu Yesu, I tangata whai mai le ie. A ta talo I tau le uma. A la uma I tau le uma. Ai a whai atu, tau mai le mea whai mai Yesu, ai musu e whai. E le fia whaia. Ia tūloi lunga whai whiau samali whawha o whali. An tene nau tātou. Te fia lava, e tau lola ulotu. E ita loa. E sao pese. E tele lola te ita I le tua. Malana upumoni na umaina ia whaola I nai oe. O lone finangalo. Na whanau ai tātou le upumoni. Whalongo I le ngang pa ia. Ma te inga le ngang pa ia. Mena I tau I le ngang pa ia. O le pelu o le nganga. Nanga e launga tu au se au. Ala nga I le ngang pa ia I lo loto.
Tauati a te o le ala lea e te savali ai e te ola ai. Whaali ati a te oe le finagalo le tua. Nei e whanau le upumoni. O langa whapaiena e te usitai ai i le upumoni. O lona lua e te fia i le upumoni. O lona tolu. E te usitai e whai i le upumoni. E whafonga. Lona sau e peo ngā luenga satani le mana uma. Whai longa vavavenga pelo. Ma me whase uma le ami o le anga. Ye a whano. Awa wala tau le talia le upumoni ma le fia iai. Whafonga le mai lava. E nisi o tātou leo mai pol nei. Te whaalongo le upumoni. Ai le mawhaina e taliaina. Langa iai o tofi. E iai me sili atu na pele i lo loto. I lo le atua. E iai le taimi. E o mai iai e satani va venga pepelo. Ina ia atili aina e whapeane. E sao le au tele lei. Ale e whaifoi va venga e nei tangata. E soli le upu a le atua. Ai te le loa wa mai. Whatanga e le atua. E sao le me se. Ina ia e oti ai. Ona na e whaalonga le pumoni. Ai te le taliaina ma le fia. Ina ia e ola ai. Le ngata e fia e le pumoni. Ai ele mea pe atupu i tangata pe amaua le pumoni. Kala tia lima whaupu ono. Awa e le ai. Sea o ngā le peritome po le peritomeina e o ia keriso Yesu. Whiangainga tuai na i lor tangata o le whiangainga. Ma Israelu. E ala le peritome. A le whiangainga fau. Wa i lor le tangata o le whiangainga fau. Wa osi whiangainga ma Yesu. E matuanga lue i le alofa. E na wha me isu ma te elufu lima. Au na leanga ma le paie. Pea ona e whanau le upumoni. Te fia i le upumoni. E te matuanga lue aisia. Te leo te nga lue o se tangata. O e nga lue ona o le atua. Sisila i menei. O langa whapaiena usitai. Fia i le upumoni. Tuanga lue le whatotua. Mea mulmuri lea. E moli mau le upumoni. Te le toi fia nofo. Ai te mana o sia atu. Tau atu i le tangata. Ma le tangata. Whamatala ia te ia le alofa o le atua. O whea tu sasi tangata la ua o muselemi. Iei mea e sosani mai ia. Whea tu uso e te le tonu i le atua. Awa o mai au e le atua ia te o e tate ngali lue whaatasi. Se e loa lai ai le atua o le langi. Le ia toa le masina e whai mailan tala ia tau. Masaino whai, God bless. Ia ele tau tala wa e le tonu i le tua. Ai alu whai mai, God bless. Alu whai mai, now I believe. Te fia tala i le suafa o le tua. Tala i meua whai e le tua mo oe. Ai sea, sila ia Yesu. Le mele whanau mai ai au. Me fo nei no sawai nei le langi ina ia o moli mau le upumoni. Yesu. Ma Yesu Willie tau yo tangata. Nala na o sau le lalo langi le nei. Nala na o whanau mai. Ina ia mawhai o na o moli mau le upumoni e o eloti. Ai fiu stai a Yesu. Te muli le a Yesu. I sei e lufu wana fau pui lima tau mai a pui o le ai, le Jerusalem fau. I ulu fale mai e le nuu ami o tonu. Nuu na tau ami o tonu ina e le toto masaa o le alo e totas. A oaina, o le nuu o e tausia le mea moni. He soe te whalonga i whaife au tangata alo. Nau Yesu lava. Uso e lua mea. E le ngata e tau ami o tonuina e le toto o Yesu. Ai te ola usi ustai i le tua i le upumoni. E whamoe moe ua teu mautou le langi wautou whanoloi ai anmoa i le upu o le mea moni. E umasau ninga nei o tau whalongo i le upumoni. E le ise upepelo a le upumoni a le tua. Na ia tā pena ai oe malou ainga. Pe te talia, pe te le talia, whama Yesu. E whai mamori bau ia te oe. I le aso ngā taanga. Na e whalongo i ai. O le upu moni, sau le upu e leni ala ale whea o le mea moni. I su le ala.
Tuspaia o le fionga le tua le upumoni. Tolu tu la fono le tua. O le mea moni, salamo se lau suliva se lau. O mea nai tolu. O mea nai tolu. Tu te iloa. O le lotu aso fitu SAMOA tu lo tasi. E iei foi tangata ia e mu lafi. Ai sea, e iloa le upumoni, a ele usitai ai. Pe anu whati atio e le se lotu e FAILAUGA oe. Na o Yesu pau ala vaenga. O le fola le tala le lei. Ina ia e Laveaiina le ala le tua e tasi. Faola ina i oe. O iai le ala satani o le abu o le tele o le tunu. E whalangolango lo na ola i le na lotu. A o le whalangolango i le upumoni. O le mea ngalo i ai le tu e whai. Tali ati su e moni o le whai ati ati a whai e le whanau se tasi le vai ma le anganga. Le awala le te whanau ai. Le mwhain sao o ia il malo o le tua. Peona e Laveaiina Yesu Keriso. E Laveaiina le fionga le tua. E Laveaiina tu la fono le tua. E wile vai o le patisonga. E veai oe. O le tangata o le upumoni. E Yesu e le sisi awala. Tasi ala wala. Tau ai leo Isaia. Tō mai pui o le ai. O pule pui o whaititoa. Ta tala mai whaitoa le Jerusalema fōu. E ulu fale mai le nuu ami o tonu. O e tausia le mea moni. SAMOA na iai leo le alanga muli al toe angelua. E alanga i lunga funga lelo. Toe se au ale alu. Mutua alanga ma leo tele u whapeane ua pa'u. Ua pa'u papelonia le ai tele. Ua vea o ia ma meno fai te moni. Ma me pui ai anganga le anga uma. O le mea pui ai mbanu whelei uma le anga ma le inosia. O papelonia e sau le upu papelu. Sua le tuse kenese. O le faa ese ina. O le ata o papelonia fa le anganga. Po le kalesia kerisiano. La umai se me whaingo fie. O le silotu a oti wa ave le langi la tu tangata oti. O le silotu a oti wa ave i purekako nio. O isi a oti wa ave le whare pui. O isi a oti wa ave le tonga vao. Wa ali mai wa pule ale lotu mal me lau iai la tau tangata oti. Ai tasi ale tu spaia. Awa ese a o onga. O onga wha pau a mai palu wha tasi. Mena whai mai ai le atua i papelonia. Wano nofo ai te moni. Pui ai anga le anga. Manfele ai ma le anga ma le inosia. Wolotu satani. Afonga le alanga ale atua. Sau lole ala langa muli leo e whalonga e pō nei. Le langa muli le atua. Wau whalonga te sileo mai langi whapea mai lo unu ue. Lai ai le nu o le atua i lotu ese. Lai ai whanau o le atua alo lofa i le atua. Stono le lotu pape, lotu mamona, lotu lamos e whakasa. Lotu ese. Lo iai whanau o le atua. E alo lofa i le atua. Ano wa pau almal malama la iai. Mo la tauna whai mai le atua. Lo unu ue. Paona e whalongo i le upumoni. Iau tau o ese mai. Ale ai o lo sau mala o toa sao le atua. Tau te oti ai. Mafu angana wa mai le whiau. Io e le whiau whaingo fie. Ita i elto tele. Ai le mori mau mo SAMOA. Na whaalongo i le upu. Le upu o le tua. Sauni ai mo le ola e whaabau. Ka sanga lon tolo Yesu le ola. Whaapuleina li ua i le tino whalelangi. Whaatasi mai Yesu le aso e fio mai ai. E nei le mau fo ina mai le tue i tātou le ola e whaabau. E leo la lava lea wei lo na alo. O leo ia teia le alo wei a teia le ola. O leo ia teia le alo le tua. E leo ia teia le ola. E leo le lotu ao Yesu. O le na le alanga Yesu. Ai te ustai le upu a Yesu. La sanga le lon tolu. E tau o le glorification. Justification tau ami o tonuina. Sanctification all of Laveaiina. Glorification. Le aso e fio mai a Yesu.
E liua ai o tātou tino, whaafonga i me tupu. Wai tau na ofo nei tino i vale il tino o pea. Ofo nei tino oti il tino e le oti lava. Mo morko nito su lima sultol. Tau na suia tātou. Peo le emo le mata i le aso e fioma ia Yesu. Fafu se i leo na veina i tātou e ola matoe. Fatasi mai lātou ia i fita ia i maleri vani monimo. Tātou fatasi pea lava lea maleri. Aso e fioma ia Yesu. La liuo tātou tino. Mai e pele emo le mata. Tātou le aola. To ina o matua. Lo matua le tina. Ai pele emo le mata to talvou. Wa iai le tino fale langi. Tino fou. E ulu fale ai le langi ma le ola e whaabau. Le ngata i leo le asi tia. Liuo le tino anga sala le il tino fale langi. Si tia i le aso e fioma ia Yesu. Lona tolu e fatasi ai ma Yesu. I le ola e whaabau. Mo mua te Salonia whaafa suloro ma sufita wae fio ifo mai le langi le li lava. Ma le alanga ma le leo le angi sili ma le pua le atua. Mo fo ntoi tutu mai o woti o ia Kiriso. Wae fio ifo mai le langi. E le aso e fio mai su. La toi tutu mai e woti. La li ua tino i la tou o lo ola. Feiloa i mai Yesu i le vani monimo. Fatasi ai lea mai Yesu. I le ola e whaavau. O saunia i le tua. Ioane sulfitu lo sulfalo. Ta mai lo loto lanei ai lato e fo ina mai ata. Ina ia lato fatasi mau. I le mea o te ia iau. Samoa le so tatou no moni nei. Lo tatou no moni wai le langi lea. No walu esem Samoa. Sfulfitu o tau sanga. Tolu sfultau sanga o iei fafo. I Amerika. Malo telitonunga o Samoa lo watunu pele. I tai lua sfultau sanga o toi sofoi mai Samoa. Ele i umia o toi fialu i Amerika. Whapeane le se mei nā leanga. Ka whapea lo tātu no moni nei. Al meo iei lo ainga. Tamilo. O walu i New Zealand. Lo malato lo no moni Amerika. Au te lati Amerika wo fialu New Zealand meo iai lo ainga. Mai Yesu o lo tātou no moni. O leo ele langi. Samoa we te ita ona o lau lotu e afia i lau whalongo. Mana o Yesu ia e whaatasi baia. I leo lai whaavau. O lata nā fio mai Yesu. Nau mai leo le whi au muri e whaima mori mau. O no o mai ai lea o le ngata anga. Tolu mea tāua, la sanga lon tolu. Li ua il tino wha langi si tia, wha tasi ma Yesu. Nofo ai le langi. Mai le Ioane sulfafa upa tolu. Ina ia iai o tau. I le mea o te iai au. Le to iai se oti. Le to iai se loi mata e malingi. Le to iai se vimesai. Aina le ola e whaavavau. Mea lofa nau foa i mai e le tua i atoe. Po le ale ngola u lotu e le tāua. A le mea lofa le tua u fo ina mai. Ina ia e talia le upumoni. Ma le ala le tua. E whaola inai o e malau whanau. I le aso. O tātou no moni. O e le langi lea. Lo whaatali mai ai lo tātou li whaola o Yesu Keriso. Samoa lo tātou no ule nā. Le no una whātau ina le toto masaa o le alo e totasi. Ina ia tātou iai le ola e whaavau. O whātali tali mai iai le tātou li whaola o Yesu Keriso Laveaiina. Whamaulalo le tua. Atua tangata. Se i ona vea ma tangata o whae ia wanga sala ma wanga sala. Te tala le ala fau o le whautanga, le ala le tua. Ina ia tātou iai whatasi mai ia, le no ua ia saunia. O mai ai o la sanga te tele tonu. Le ala o Yesu e tau ami o tonu inai. Le ala o Yesu malana fionga e te usitai ai,
e lo ai e moni lo faltanga e le alanga wola ia Yesu ai mu le afi la sanga lon tolu le ola e whavau i le aso e fio mai a Yesu Keriso o lo tātou matai ma tātou whaatasi e mai le no umale ai wa ia sānia Samoa le tauna lo faltanga tama i mamoe le tua na fasia lo nalo e totas na ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia e ia maua e ia le ola e whavau o i tātou e peo tangata o lo o te tono na fuafi tangata ese la tau te leiloa le mea lo tupu a wo mai e le tua le whea muli na ia tātou sa babali ai ma tātou i loa ai o le awala e whaola ina i tātou ma tātou whanau kala i se tamā sa ieiso nā tali na o ia malo nā tali e pele ilo na loto le ola ato le tamā o si o nā tali tasi aso mana o tamā e avelo nā tali e whamata ele me whainga venai fasino ati atia o le awala papa o lona tiu te sisi lunga pe a mai vaa e tui lalo pe a mai le no foafi ma tamale e lo falene ele isi ona tama as fiana ia te ele mai atu no foafi o mai no foafi e le lalo la wala papa ma kolosi la wala papa fia mata ese mola tau folina ia i la tau o e tu la folina tangata ita tangata manatu whapito tangata lo tinga i mese ese leo langa tangata lo fuala au whanga vai la au kona e o lai tangata ese lo malanga i le no foafi e peo le paneta leo lo lele o lo iai o e mau na iai leo se mea le tupu Saul man out soani no tamai tu lalo la wala papa nene yoti uma nei tangata e o mai le no foafi alata atu le no foafi le wala mai lo atu ele nei ali le no foafi o sau ma le toi su atu le atali wale ai o tambo el tama e fia soani no tama e sui le kia ina ia tu lalo la wala papa e petei wa toso tua i lalo wa ua ki ai le si tu o le no foafi lo sau a le tua i lalo la wala papa wa oti manei tangata a le si tu o lo natali o le afano ai ma o vi ai na ia te ia te filifilinga paita petei tangata e oti ai seile kia e seile kia tu lalo le wala papa ina ia mawhaina kolosi e na foha malona i koha le a o via i si o nā te ringu mauti ai
sau no foafi walu lungo le wala papa. Al bifo le wala papa I lungo le ne al bifo le foafi le wala papa. Ele ilo he tangata la tonu. Leo I mal mafatia le tama. Ai pisi o la tu lava me pole ai. Man la tu le no al tama. O fili o ti le atri. Ina ia ola I la. Au si ia tu. Le tino malepe o si o natali. Maloi mata. Ma ia whapea nei lono loto. Amu ia tangata wola. Wele la tau lumanai ma la tau whana. Awale ai so lumanai e nao si uatali e tukas. Samoa e whapea nale e tual tama. Le ia mai moa mai le langi. Ele saulo ta milo le batete o ia le oti. Pa fili le tua. E wina bailo na lo pele totas. E maliu e fai masui. Ina ia se lumanai. O vaile nei te mai le tina na whanga mea o ona. Whana ua ia se amitama. E ia fia leilo na loto. E uina ua oti lo na tali. Awe ia se whamo moenga o nei tangata. Se manuele ai so la tu lumana. Whapena ale tua. Na fili au ina mailo na lo pele totas. E maliu I Kalvaria. Ina I ai so lumana I Samoa. Samoa mo le tua. Samoa e ufitai le tua. I ai so lumana I malotolu a malaufana. Fai nei sawe ais. Polan pong sale nei mal. E pe le aute te al se fanga le tua le mel e fo. Ma lama e pe le aute. Fai nei sawe ais mai va bene isso. Ora nei o tu ai. Te le tuo stangata po se lotu. Tu mo o isso. La oe na maliu mo. La oe to tasi o te ola. Tu ina tulo wola toa ia te. Watali ia lo wafi lo soe lo tufi sawi hate au te Samoa uto se ana o le matala le o le langi mama ai fio mai isu au le nasa pai le la o matala le o umale avanoa o leo ia fa pele Yesu lo wola tu nati lo ia gafi ta o tu se falinga da sumi na ile wa mi ole anga pele one one Samoa se hatioti le sami ele afi mo oe sami mo satani mo o ia ile Jerusalem e ai o saunia Yesu se tala ia o te alu o te toi sa ina ia ai o tau ile mea o te ia ale tapu ni ele kanu no fena info te apa mai le tua ia Ioane
tusi lalo o awa Ioane na eva ai ai. Ele se tawa whawhangongo. Lea ai na o samia mo la whana. Sabu ai se hatete. Nau Yesu e totas. Nau iena maliu mo oi kalma. Ai oti e nau ie totas. Mawhaina whatu i atu. Whai ona e tūlai mo Yesu. Ai ni whai wina mo neta. Tū mo isa oti tū o se lotu. Tū rei mui whalawa o e nara i ai. Sila sila le tuelo no whanga. Tele tangata e toha i mea loranga. E pala ai le wahama Yesu. Pōle nei wa mai le hawa noa. Le alpongi sao le nei mama. Sila sila le tua i atu. Lo mātou tamae o le lai. O mātou tūla i le pōle nei. E leo no se lotu posta ngata. E ono o Yesu. Na e sa saina lo soi fua i le mātou ola. Ma mātou whana. Na mātou le masiasi ai le tūlai. Mātou le fefe i tūlai. Ta wati a te o Yesu mātou te alu no whai atu. Te lia ina i mātou le pō. Whātou mawina i o lava a olofa. Mātou fo i le whale ma le fi le fia. Fo i ma le fi le mō. Wai ai lau a fio i ai mātou. Iei se tasi o alala pe i lalo le tua ua te sila sila. Le vai o le tangata i mātou na se fuefu le lele. Le lofa si tia i o a olofa. Saunia mo le naso e te fio mai. E vi alo suafa Yesu e whawau. E vi alo suafa e whawau e whawau lava. Amen. To